Policy me education is not being implemented only in Agaro, tye Arua, tye Maracar, tye Rukungiri, tye weng. Wan wamito neno ka kwene mono ki ma weko pwonye pe bedo maber. Pien ka me policy me education en aye tye Gulu ni obedo tye kany, en tye Omoro obedo tye kany. Wan myero onen ki kakany mono ngo ma tye ngo ayero dano. Amito ka in idok gang PTA, School Management Committee, lok tye ka kenya iye ni ngo ki botwa i anga obolo kor primary school ngo mono romo bedo ni pwonye bene miyubbe ni agengo ento kinongo ni peko pud tye kwene obolo kor meno management committee PTA me obolo kor ki lunyang gibedo piny ngo mo marac i kacokke dong ku obedo pe oloko lok kom agengo dong lok kom ngo obolo kor ci obicobo peko no. Mega ma ceng jwera kok kwede RDC do moto wiye mogo. Ah, bene kube ki lokene wa jo kene otine me onongo en en kica omako en omako ocwalo gini. Jo okene lunywal do giving up gutingo cinggi o. Do neno ni lok me upbringing lutino lok me pwonyo lutino ngo pe dong ngo ticgi. Giwaco lok ki cinggi waco ni ni itino aye owiro dong ngo dong ngayo dano. Ka gucito i gang kwan bene itino waco dong ngo ngayo dano. Eh? Ka lebe bene rac ka pe tye mo wakke itino aye owiro waco ngo ngayo dano. Peko namba acel. Tye ingeyo in education by the way an lapwony acako bedo licensed teacher apwonyo i Patongo primary school 1984 en aye gire wan wan ne otiko tima pud retiring ki Kalongo Kalongo secondary school wan bene adongo mari opwonya pi olili gi mi otino kwan wa eno engineer onyac ki otino kwan bene opwonyo ki cwiny acel now ipwonye tye jami adek bedo calo keno The tripartite arrangement. In the other apex angle ma malo ni you have the pupils, lutino kwan. Hmm? Base kany angle ni lunywal. Akare tung kany ngo lupwonye. Jo adek ki weng myero ngo tamgi ticgi obed adi obed acel. Pa lunywal tam mo ni ah otino dong aya dano ecwale ki bene ngo myero kilok koko. Oweko ceng jwiana waco ni Ka mere ngat obedo ka bwolowu ni UPE tye nono, latin ocito naka labongo uniform, ocito bene naka labongo kalam, ocito bene naka labongo buk, ni kiwaco dong tye nono, latin bene weko odwogo nono. So an myero ceng jo encourage dano RDC jo lunywal me adilang lalal ongo daa naka kacoko kor kato ki dwe dwe lacen in ineno ngo time kuno. Giger Ka pe romo kelo latinni kany, lunywale tye ki concern, pe kel. Aneno ni in iwaco ni kiek dano ocul ocul ngo? Kicul PTA ka mo keto. Kun lupwonye bene dongo cingi kong ki lunywal bene ya pe angeyo. Aneno dano odongo lok dano ocako dongo cinge naka acel ni myero ecul PTA. Awaco goba aneno. Wun wuye ko? Labongo keto gicingi i kom kwan pa latin. Wubi dar kany, wubitimo kacokka wang pyeraboro, alokaloka mo ngo? Peke. Gin ma myero kitim, kibed piny ki cwiny acel. Lapwony, wun wungeyo lok me pwony. Ngo ma weko myero bed kong cukul anga? Biwang, biwang, biwang bene cukul tye. Jo biwang bene gubed piny biwang. Ngo ma wan jo biwang pien mon biwang gin ma jo mon biwang romo nongone ki kerogi-ni bene tye. Ka katitigi ni lok kom latinni, in pe ijalle nyiki, Gin obitimo gin mo, onongo wan bene wangeyo kerogi. Lupwony wun pud wuwaco con lupwony wa, ngo ma wan pud timo ma myero watim wek piny obi okak cam me ngo me jo adila? Ci waco anene, nongo tic ene, kong bene wucito ka rwatte ki lunywal-li, wutim kacokke, eh, kilwongo ni emergency staff ngo meeting, eh, i cukul pi wang kany, ka eni ki eni ki eni tye, ki ki jok wanga ngo, tino ngo. Ci ginongo wel cente mo ma kero pa ngat tye me culone kicul. Ento PTA nene abedo ka waco gini ki management committee ki monitoring ni cente otiyo ticcu. Ka kiwaco ci gimat cai, cai ma cukar romo iye kimato, ka wang aryo bene kimato. Ka lac bene kicam ma kicelo mo muranga ma otyero moo romo iye bene kicamo. Ento ka icito i ot P1 nino mo atimo sampling i cukul i Labone en keken oloyo ki i Agago. Lutino abone kono i 2019 ya pi wan ka in icoyo ker ki teni gin waco ni ngo ni kar ka icoyo dok ki tar gin waco ni tar ento wukayo keken ka icito pi wan ka icak ka pe icoyo ni A B dong girwenyo. Lunywal weng romo timo assessment me moko ni latin-ni tye ka nongo pwonye nyo pe ka nongo pwonye. Pe mito ngati mo obed kede kityeno. Ene kityeno ma icito woko ka namo-ni, obed ki latin tyeno. Ni kicono kong co nyinga pien latin okwano P2 pe oco nyinge keken, oco nying Odong, Odong John ma bana, oco bene Akelo omyero ma myero bedo guco. Tim assessment ka in onongo tye wot tye iwaco ok meno meno dong cene tye ca wan ojogo i school pi wange ba cene okaro ngo ticce tye tic ki dong lupwonye lupwonye mit kom gibino nongo lutino tye P5 P6 that is wrong that is too late. An owacci, dok bene ceng abi, Samuel Gitara, ceng abiyeo ka lapwony mo owacci en dong investing i kom lutine kany ki wek en ke bed kenyo, an aleno abiyeo ni wek ngo? Obedi. Yes. Pien okay, an, an mega, an abedo apwonyo A level ma pe dok i ringo twatwal. Eh, pien 2 years nongo me atyeko woko. Yub macalo kono ngo agenda me school ka, ka lacek ki lacek. Ni lutino pi wan wa me mwaka ni yene mwaka ni tumi nongo ko wun wungeyo syllabus do kit atye kede kakare ko ni by the end of the lesson the pupils must be able to 1 2 3 4 eh? Then by the end of the year the pupils must be able to pa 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 i mwaka ni wanga gin otime ngo bi wang by the time ma lutino cito i P7 ni Pwony cako kato peny wi bi wang onongo peny 11 first grade. Lutino kipwonyogi ki ki infancy classes. Lumero omaro tye kwene? Yes. Ka pwonyo lutino kikome tye P1, P2, P3. P4 icito ka i ayela. P4 di icito ka i complication and sophistication. Jami odoko tek. Cit dong i elementary canal. Eh? The skeleton, reproductive ngo, transpiration in plant, gongo naka duru otino otino P4. Eh? Eh? The pulmonary vein, aorta, vena cava dong ti P4. Latin dong tye ka doko doctor. En gin obedo ni kikwano kikato yes. Eh? Eh. Latin dong ngeyo ka, ka pressure tye nongo lee mene ma peko tye. Latin P4 ngeyo. So ka in pe icako yubo latin ki piny kany, gin ma cito kunni nongo tye numu. So strategy namba acel, yub latin noko in the lower primary classes. Dok bene ka neno nywal tye, lutino, lupwonye ma tye ka yubo lutino lower primary classes maber. Ka mic mo tye bene, PTA school ma myero gimiyo lupwonye, ayeri bene pe obedo angel kom lupwonye ma yako lutino P1, 2, 3 bedo maber wa. Jo mo weko alokaloka obedo i school, en aye. An atye the way forward. Kangero lamentation. Yes. Oh, kiwacci pwonyo ki leb ngo, ki leb muno ko ngo ki en kelo ajera. Ento mwakane bene ber mada. Mili en, o kwiye dwa den, atang ki mili lacen. Nga ka wun weng dong wucen. Wan kipwonyowa ki leb acholi. Leb mono wan ocako ki ngo? P5. Ni speak wa ki kono do koro wok kono donyo ki kwene two lit wa omako yako ocito no soso deny. In 1862 kom lok ada naka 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 skeleton ma wan opwonyo ni lapwony apawa pud tye i meeting kenyo pwonyo wa leb acholi ni man ne kilwongo okor kor to kilwongo ni ngo skull. Ee, wange bur wange ni obit. Ee, kono man ni opal bac sol lagado. Gipwonyo ki leb Acholi, ento nyinge kikene tye ki leb munu. During lunch time, lutino kilac abir cwero lilo wa tyang kare ca nongo pe tyang tyang kadi nongo pud nok tyang mo me toro ki poto kabir ni kiwilo wa tyen pi fo ni ee wac dong ka ingeyo. Wan otyeko waco ni ko ka dong remo dong orutu moko weng idwoko i oboo oboo piko oxygen rye nongo kilac bito ki ngo ki coc gin coc leb munu wan kwano ki ngo ki leb Acholi. Dok bene ni lee mo keken ma cwalo dong remo ma dong oxygen tye iye away away from the heart from the heart kicako i heart ngo artery artery means away. Meno ma opifo ma dong dwogo dwogo in ni kilwongo ni vein vein pien ni ngo in yes before Loki kono Risa dong yo bos bet ringi ngo Venice gini ki pwonyo ki leb acholi otino pa luo eno kato kany kono ake min gi piny gadiri mi cake pi wan pi ngo ki pwonyo ki leb ngo gin pe kany pwonyo ki leb ngo ki leb acholi yes pien tek inongo ngec. Ngec is knowledge. Kono knowledge in Chinese, kono Korea, kono Acholi. Knowledge is what? Knowledge. Caa dong rac araca. So, Honorable Ricky, dami ber mada, myere wan okonye kekenwa. Pien ka wan pe wakonye kekenwa, ngat mo obibino ka konyowa ango? Timme, lupwonye wane gukwano i cukul gukwano iye. Gin ma dong tye aye ni keto cwiny jo, lunywal oket cwinygi, lupwonye oket cwinygi, lutino oket cwinygi. Kaka ma dong mito tic ki cik RDC, cik myero ngo? Oti.